Feria tertia, infra ebdomadam quintam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum marcum. In illo tempore conveniunt adiesum farisei, et quidam describis venientes ab Ierosolimis, et convidisent quosdam ex discipulis eius comunibus manibus id est, non lotis, manducare panes farisei enim et omnes iudei nisi pugillo lavent manus non manducant tenentes traditionem seniorum et aforo nisi baptizentur non comedunt et alia multa sunt quae acceperunt servanda baptismata calicum et urceorum et eramentorum et lectorum et interrogant eum farisei et scribe Quare discipuli tui non ambulant iuxta traditionem seniorum, sed comunibus manibus manducant panem. Ad ile dixit eis, Bene profetavit Isaías de vobis hipocritis, sicut scriptum est, Populus ic labis me honorat, cor autem longe est a me. In vanum autem me colunt, docentes doctrinas precepta hominum relinquentes mandatum Dei, tenetis traditionem hominum. Et dicebat illis, Bene, irritum facitis preceptum Dei, ut traditionem vestram servetis. Moises aenim dixit, Honora patrem tuum et matrem tuam, ed, qui maledixerit patri aut matri, morte moriatur. Vos autem dicitis, si dixerit homo patri aut matri, corban quod est donum quodcumque ex me tibi profuerit ultra non permittis ei facere quidquam patri aut matri residentes verbum dei per tradition vestram quant tradivistis et similia ullus modi multa facitis verbum domini en aquel tiempo Se acercó a Jesús un grupo de fariseos con algunos escribas de Jerusalén y vieron que algunos discípulos comían con las manos impuras, es decir, sin lavarse las manos. Los fariseos, como los demás judíos, no comen sin lavarse antes las manos, restregando bien, aferrándose a la tradición de sus mayores, y al volver de la plaza, no comen sin lavarse antes. Y se aferran a otras muchas tradiciones de lavar vasos, jarras y ollas. Según eso, los fariseos y los escribas preguntaron a Jesús, ¿por qué comen tus discípulos con manos impuras y no siguen la tradición de los mayores? Él les contestó, bien profetizó Isaías de vosotros hipócritas como está escrito. Este pueblo me honra con los labios, pero su corazón está lejos de mí. El culto que me dan está vacío, porque la doctrina que enseñan son preceptos humanos. Dejáis a un lado el mandamiento de Dios para aferraros a la tradición de los hombres. Y añadió, anuláis el mandamiento de Dios por mantener vuestra tradición. Moisés dijo, honra a tu padre y a tu madre, y el que maldiga a su padre o a su madre tiene pena de muerte. En cambio, vosotros decís, si uno le dice a su padre o a su madre, los bienes con que podría ayudarte los ofrezco al templo, ya no le permitís hacer nada por su padre o por su madre, invalidando la palabra de Dios con esa tradición que os transmitís. Y como estas, hacéis muchas. Palabra del Señor. kai synagontai prosauton auton hoi farisaioi kai tines ton gramateon el zontes apo hierosolimon kai idontes tinas ton maceton autou hoti koinais hersin tu testin aniptois esthius in tus artus hoi gar farisaioi kai pantes hoi judaioi e an me pigme nipsontai tas heiras ukes thiusin Κρατούντες τεν παράδοσιν τον πρεσβυτέρων καὶ απαγοράς εάν με βαπτίσονται ουκ εσθίουσιν καὶ άλλα πολλά εστιν χα παρέλαβον κρατεῖν βαπτισμούς ποτερίων καὶ ξεστών καὶ χαλκίων καὶ κλινών καὶ επερωτώσιν αυτον οἱ καὶ οἱ γραμματεῖς διὰ τι. u peripatus in hoi mace taisu cataten parados in ton presbiterum, ala coi nais hersin estius in ton arton. Hodeipen autois, calos e profeteusen esaias per iujimon ton hipocriton, hos gegraptai, hoti hutos holaos tois heiles in me etima, hedecardia auton, porro apegei apemo maten de se bontaime didas contes didas calias anthropon afentes ten entolentu deu crateite ten paradosin ton anthropon kai elegen autois kalos aceteite ten entolentu deu hinaten paradosin humon stesete Moisés gar eipen tima ton patera su kai ten metera su kai ho kakologon patera e metera sanato teleutato Humeis de legete ean an epe anthropos to patri et temetri corban hoestin doron ho ean exemu ωφελεθές, ουκέτε αφίετε αυτον ουδέν ποιέσαι το πατρί ετεμεατρί. Ακυρούντες τον λόγον του Θεού τε παραδοσέι φιμόν χε παρεδόκατε. Καϊ παρομόια το ιάουτα πολλά ποιέιτε. Dominus Bobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.